Environment Canada has issued a significant weather bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Southern Ontario at 3:25 p.m. Eastern Standard Time, Thursday, January 23rd, 2014. A blowing snow warning is issued for Bayfield Inlet, Dunchurch. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Ontario à 15h25, heure normale de l'Est, le jeudi 23 janvier 2014. Un avertissement de poudrerie est émis pour Bayfield Inlet, Dunchurch.